Adieu. Ouais, j'ai quitté ce port tranquille, ce port si longtemps appelé, où, loin des ennuis de la ville, dans un loisir doux et facile, sans bruit mes jours auraient coulé. J'ai quitté l'obscure vallée, le toit champêtre d'un ami, loin des bocages de Bissy, ma muse, à regret exilé, s'éloigne, triste et désolée, du séjour qu'elle avait choisi. Nous n'irons plus dans les prairies, au premier rayon du matin, égarés d'un pas incertain, nos poétiques rêveries. Nous ne verrons plus le soleil, du haut des cimes d'Italie, précipitant son char vermeil, semblable au père de la vie, rendre à la nature assoupie le premier éclat du réveil. Nous ne goûterons plus votre ombre, vieux pin, l'honneur de ces forêts. Vous n'entendrez plus nos secrets. Sous cette grotte humide et sombre, nous ne chercherons plus le frais. Et le soir, au temple rustique, quand la cloche mélancolique appellera tout le hameau, nous n'irons plus à la prière, nous courber sur la simple pierre qui couvre un rustique tombeau. Adieu, vallon. Adieu, bocage. Lac azuré, roche sauvage, bois touffu, tranquille séjour. Séjour des heureux et des sages, je vous ai quitté sans retour. Déjà ma barque fugitive, au souffle des zéphyrs trompeurs, s'éloigne à regret de la rive que m'offraient des dieux protecteurs. J'affronte de nouveaux orages, sans doute de nouveaux naufrages, mon frêle esquif est dévoué. Et pourtant, à la fleur de l'âge, sur quel écueil, sur quel rivage, déjà n'ai-je pas échoué. Mais d'une plainte téméraire, pourquoi fatiguer le destin? À peine au milieu du chemin, faut-il regarder en arrière? Mes lèvres à peine ont goûté le calice amer de la vie. Loin de moi, je l'ai rejeté, mais l'arrêt cruel est porté. Il faut boire jusqu'à la lie. Lorsque mes pas ont franchi les 2/3 de notre carrière, sous le poids d'une vie entière, quand mes cheveux auront blanchi, je reviendrai du vieux Bissy, visiter le toit solitaire où le ciel me garde un ami. Dans quelque retraite profonde, sous les arbres par lui plantés, nous verrons couler comme l'onde la fin de nos jours agités. Là, sans crainte et sans espérance, sur notre orageuse existence, ramenés par le souvenir, jetant nos regards en arrière, nous mesurerons la carrière qu'il aura fallu parcourir. Tel un pilote octogénaire, du haut d'un rocher solitaire, le soir, tranquillement assis, laisse au loin garer sa vue et contemple encore l'étendue des mers qu'il sillonna jadis.